Joto no sarui kaham, akhe tini yo nrao joto mma-mpha no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou, akhe chung joto si ye tongmo dei, tak bangbaluh ya khe Tripura ni TTAADC ni bsing yo MDC saikhouh le nai, mphuh wo saikhouh le nai sing khe, April tal ni nougkha sal 12ma, buskang roibar, Boisu skang wo sing khe chung joto saikhouh le nai song ha. Chung joto vote thanng ye khuisoing le nai song ha, jan jan ni polling station wo. Are baoh ye takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, bo Jampui bai Damsora ward wo, ward number 1 wo sing khe ba le candidate khrouhsning kalai ou. Bo candidate khrouhsning le spo spo hing khe, Tripura Motha ni ching yo tong ou, akhe BJP ni ching tong ou, Congress ni ching tong ou, IPFT ni ching tong ou, CPIM ni ching tong ou, Raichak Raisom ni ching yo tong ou, akhe independence ong ye bahchanai chini bromnang takhu GB Herbert Reang bung pho no tongphi ou. Are ong baoh ye bo phainai nougkha sal 12ma roibar wo sing khe bo khrouhsning ni bsing yo spo le leader kaham abo no chung saikhouh le nai song ha. Takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, nung khauba khauchima chámo bai, tini gunda maimo bai, wosa pai riagmo bai, tausa pai riagmo bai, tini yo nung kutung sasumaimo bai, football sasumaimo bai se judi nung leader hamyamo no nung saikhouh thanng ha sing khe, nung choung ye nai di. Nougkha bosi ba le nung le kengaimo bai ma tongnai se takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Nougkha bosi ba naisao ye lai ri phi hing ye nai kom ya khou. Are baoh ye buktui leader no ba chung ba saikhouh nai ha, abo tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no sa ye khnari mchum sei. Tini Mizoram tongnai pho tongnai, Assam tongnai pho tongnai, akhe country juda tongnai pho no, state juda wo tongnai pho no, vote ma khuisoing yang phi pho no tini nrao no sa ye khnari mchumo khe bo sei. Chung joto sipai ye tongmo dei chini Doctor GB Herbert Reang, bung khe chini Bru ni poila YouTuber se. Bung se chini poila Bru ni bsing yo, Assam, Mizoram, Tripura ni bsing yo YouTuber ong ye tongnai bung se. Bung khe 2019 ni March gerdo wo sing khe bung YouTuber hing ye bung baihkhouhsa ha. Are ong mi bung no chung joto pho no sningpai ou. Tini YBA wo ni bung yak kar ye pho tini krung ye, jati ni khaphang tui ye se bangmo ni sing brouh bung no YBA ni ching yak kar ha hing ye si ya. Jati no maya chámo ni tate wo se YBA ba le ongphi tong ou, are ongphi pho meeting teting hing khe ba le keha pho thanngnai kroi baoh ye. Bung abo no, chini YBA rao no ang pho keha YBA tangsa phaimo ba, ang ex spokesperson ong pho ang loge ri nai hing ye se bung chini YBA rao bai pa pa khe je thing mai thing thanng ye bung speech ri ye, kau sa ye, jati no brekhe unity khe mai no, jati no brekhe ye baithum mai no, jati no brekhe kriya lachiya khe, beno tophlai ri ma panda wo, saohthaih ye bung haba la ye kau sa tongmo no pho no chung pa nuhpai ou social media wo. Abo mangkhui phi ya ye, chini bromnang Doctor GB Herbert Reang, bung le, buktui rao wo bipod apod kláimo tong, raohya boya ong ye hospital wo thanngmai ya, rangkho poicha kroi ye tongnai de, akhe nouh huh kham ye kosto sasti mai yag ye chánai nuhnai kroi tongnai de. Abo jama kaham hamya pa para para berai ye. Tini yo, buktui rao toi kroi, buktui rao bol kroi, buktui rao lama pa ya, buktui rao current kroi, buktui rao school kroi khe ong ye tongmo no pa nai ye, YouTube wo sa rao ye, kari ye, samungha de sorkari borkari rao nangkhruh ja no, samungha de sorkari borkari ni ching saingkhouh ye rimaimo lama tong no, bodei kaiya chuya ong tong no ba hing ye bung bodei khe ri ou. Abo mangthaoh phi ya ye, bung raohya boya ong ye tongnai rao no pho thanng ye rangkho poicha dei khe riphi mai ya pho, bini muhkhang phal ye social media wo dei khe ye saing ye, bung bodei khe nangkhruh ye, gbangma khe hihmo bang ha, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Are baoh ye, kla baja, bo chini mma-mpha pa bu lekha rung ya. Taoh wo chung saikhouh ye hoihnai brouh khrouhsning no, bo buskang roibar, buskang phainai roibar nougkha sal 12ma wo sing khe, leader khrouhsning kalai ou, abo khrouhsningma wo no chung saikhouh lai nai se. Abo brouh yakhlai ou, chung brouh khrouhsning saikhouhmo brouh le tma khe nai sing khe, tini chini para wo kaiya chuya khaukchui khaukpoi ong tongmo no, abo kautma no la la ye sorkari thing thanng ye council wo thanng thanng ye pari nai se. Tini nung ang jesa lekha rui tong pho council wo le chung thanng ye kauma ma sailai ya. Kau ma saing ma kroi. Political party yo tangmo neta ong ye tongmo balu ye experience, nokha bosi saisa ong ye tong pho abo council thanng ye ma sa ya. Abo council thanng ye sanaima le sbo, lugo rao saikhouh ye hoihmo brouh. Abo brouh keha chouh se thanng ye council wo bahcha ye, chini Gosiram para khaoh bai bodei bodei ong tong mi, chini Longkai area wo bodei bodei ong tong mi, keha sorkar pho phai nai ya, Tripura government development ri ya, are ri ya, are ri ya hing ye thanng ye council wo nini bislái, aini bislái, lugo proja ni bislái, lugo proja ni representative ong ye, leader kaham ong ye, aboro wo thanng ye bung serelai nai. Are baoh ye, bo khrouhsningma ni bsing yo, sbo le jati no maya chá, sbo le jati ba panda wo yaksoi theng theng khe ong ye, thoinai thanai pho siya jati ba panda wo khe praing phathar khe khlai ye rerao nai le sbo. Abo no se chung vote rilai na, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Are ong mi, tini party le tini tongmo khlai pho kroi thanngmai ou, khlai tongmo soihnoi yo kroi pho no ong thanngmai ou. Tongphi pho, ro party ni ching tre keha baih ou, tre keha party ni ching tre keha baih ou, uro ni ching uro thanng ou, uro ni ching ro phai ou, akhe se party le kting ye tong ou. Himba tini yo chung politics tangnai rao, political party le thung di, politics le thung nai no. Ben jati pho politics thung ou, abo politics thungnai rao le brekhe sing khe, politics bai khe se jati kmamo no tukhouh la ou, ha kmamo no pherao ye tuh ye lalai ou. Jati manang wo development me naima ba panda wo fight khe ye political bai khe se tuikhouh la ou. Tini chung Bru rao khe politics thung rung ya, politics thung khe politics bai se ulta thung thung hing ou chung no. Chung le politics bai ulta thung abo se achaimo takhu mkhu bahlai ou, thalai yang ou. Para khongha ni brouh bai muhkhang nailai mai ya ong ou, Bru manang wo phehlai nai stur kto thaoh ong ye thanng ou. Tma mi, being khe political no khe bumtom bai se thung ou. Chung Bru rao khebu political no khe ba le bkha bai thung ha, Isor no khe ba le bumtom bai khathoi ha. Ben jati khebu political party no khe ba le bumtom bai thung ou, Isor no khebu bkha bai khathoi ou being le. Chung pho being di khe ye political no le bumtom bai se thung na, tini kroimo khlai tong thanngmai ou, khlai kroimo soihnoi tong thanngmai ou, soihtham tongmo soihbroi kroi thanngmai ou political le. Are baoh ye politics bai ta thung alai di, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Taoh wo le chung joto jang, Jampui Damsora, boro wo tongnai chini ward number 1 wo tongnai joto suh mma-mpha takhu mkhu ni bislái yo sorkar yo kau souh ri ya nai nang ye tong ba panda wo. Tini yo, boro candidate khaohsning ni bsing yo sbo le porasuna nang ong tong, sbo le mkha krao ong tong, sbo le khakhlai ya chaoh rao, sbo le kaulam kmai ong, kriya lachiya khe ben jati bai rele ragnai buktui brouh tong, abo no se tini yo chung vote lai na. Are ba panda wo takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Tini bo buskang, sal chingnoima April tal boisu skang wo, buskang roibar wo, jepho khama kha, brouh kaham, Doctor G B Herbert Reang deinma mkha krak, chrai baja, chrai kaham, yakoung yak hleing, je thing mai thing thanai pho, chirphung wo minma jama brouh no, chung thanng ye vote sule nai. Bromnang Doctor G B Herbert Reang ni symbol, bini marka sing khe ksumu se ksumu chin le, ksumu khe chung joto sipai tongmo, ksumu khe blam blam sning ka ou, abo ksumu wo yaksoi groing nangma rao bai khe thanng ye se ye bung no kari ya naima ba panda wo, nrao joto no request khe phim se, khakchang ha.